פיין, מען האלט דא אין משנה עין א' עמוד א', קוצרין, איך ווייס נישט, יא? ניין, קוצרין בית השלחין שבעמקים, so, אונז האמיר געזען אז ס'איז א, און מ'גייט זען אין די גמרא אויך, אז ס'איז א מצוה צו ווען מ'שניידט די עומר, די עומר דארף זיין ראשית קצירכם, איז אויב ס'דארף זיין ראשית קצירכם איז אויב אזוי איז טאר מען נישט שניידן פארדעם. איצטער איז די צוויי זאכן זענען פארבינדן, דאס אז דער עומר דארף זיין ראשית קצירכם דאס איז די סיבה פארוואס אסור צו שניידן פארדעם, אויב אזוי ערגעץ ווי די תבואה דארט איז נישט כשר צו ברענגען פאר די עומר, נישט קיין פראבלעם צו שניידן פארדעם, ווייל דאס איז דאך anyway נישט אין די ענין פון ראשית קצירכם. איז א בית השלחין וואס דאס איז וואס קען נישט לעבן אויף rain water, מען דארף צוגעבן וואסער, ער די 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 quality פון די ווייץ איז נישט די זעלבע quality ווי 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 standard ווייץ, און ממילא דאס קען מען נישט נוצן פאר די עומר, איז אויב אזוי מעג מען עס ברענגן, מעג מען שניידן פאר די עומר, קוצרים בית השלחין שבעמקים אבל לא גודשין, מען מאכט נישט קיין, די אנדערע עבודת השדה טוט מען נישט, איז פארוואס איז דא, פארוואס איז מען desperate צו שניידן, זעט זיך אויס אז אויב מען וועט נישט שניידן וועט עס קאלע ווערן, איז ס'איז נישטא קיין איסור, און מען מעג עס שניידן, אבער מען טאר נישט מאכן קיין כרי פון דעם, מען טאר נישט גודש זיין, ווייל אויב יא האב איך מורא עסט עסן און עס נכשל ווערן עסן חדש פאר די עומר. אנשי יריחו קוצרים ברצון חכמים, so זיי זענען וואוינען אין די עמקים און זיי מעגן, אבער זיי מעגן שניידן, אבער מען טאר נישט גודש זיין, זיי האבן יא גודש געווען, גודשין שלא ברצון חכמים, אבער נאך אלץ ולא מיחו בידם, די חכמים האבן נישט מוחה געווען. okay. ווייטער. exactly. קוצר לשחת. גודש זיין איז טון די אנדערע עבודות. יא. so שניידן איז גוט פאר די תבואה מ'זאל שניידן. ער האט געענדיגט וואקסן, שנייד אים אפ. און גודש זיין דאס איז לצורך אכילה. און גודש זיין אויכעט איז גייסטו ברענגען, עסט דיך מתעסק זיין מיט דעם וועסטו ברענגען עס צוקומען צו עסן. קוצר לשחת, מען קען שניידן שחת, שחת איז זייער א פריע stage אין די תבואה, און so מען מעג קוצר זיין שחת לצורך, שחת איז א מאכל בהמה, לאכילה בהמתו. okay. קוצר לשחת און מאכל לבהמה. לכאורה דארף מען קוצר זיין און מאכל. יא. יא, און מאכל לבהמה. אמר רבי אימתי בזמן שמתחיל עד שלא הביא שליש. so מען מעג נאר שניידן, מען מעג נאר שניידן לצורך מאכל בהמה אויב ס'איז לא הביא שליש. ווייל דעמאלטס איז I guess איז עס בגדר שחת, און ס'איז נאכנישט בגדר תבואה, די רגע ס'ווערט בגדר תבואה, און again מ'רעדט דא אין א פעלד וואס איז יא כשר צו ברענגן פון דעם פאר די עומר, איז איינמאל הביא שליש קענסטו שוין נישט שניידן לצורך דיין בהמה, ווייל בעצם דאס איז ראשית קצירכם, און ממילא אויב דו ווילסט שניידן מאכל בהמה דארפסטו טרעפן שחת וואס לא הביא שליש. אזוי זאגט ר' יהודה. ר' שמעון אומר, ניין, יקצור ויאכל דארף נישט הביא שליש. פיין. קוצרין, נאך אופנים ווען מען מעג יא שניידן פאר די עומר אפילו ווען ס'איז נישט אין א בית השלחין אפילו ווען ס'איז נישט מאכל בהמה, מפני נטיעות, אויב ס'איז אין א אויב ס'איז אין א פעלד וואס איז דא יא, איז אזוי, רש"י זאגט אז א בית האילן, א פעלד וואו ס'וואקסט אילנות, אין א אופן ווי מ'מעג דארט איינפלאנצן תבואה ווען ס'איז נישט קיין גפנים לאמיר זאגן, איז איז די אילנות נעמען ארויס די quality פון די soil, יא ווייל די אילנות שלעפן א מורא'דיגע amount פון nutrients, איז די תבואה פון א שדה אילן איז א שוואכערע quality תבואה און דאס איז נישט כשר צו ברענגן פאר די עומר anyway, ממילא קען מען דארט שניידן אויב ס'דא דארט נטיעות, און וואס איז געשען מיט דיך? אויב ס'דא דארט נטיעות און די תבואה איז gonna come אין די way קען מען שניידן. מפני בית האבל, א בית האבל, מען דארף פלאץ פאר די אבלים זיך צו זעצן צו מאכן אזא tent אזא, איז קען מען שניידן. מפני ביטול בית מדרש, און אויב ס'נישט דא גענוג פלאץ בית מדרש ווי משה חיים האט יעצט געזאגט אז בית מדרש וואקסט, און און מען דארף צוקומען צו נייע פלעצער אין בית מדרש, קען מען שניידן אינדערויסן, אז יא די תלמידים זאלן קענען זיצן, קען מען שניידן דארט די תבואה מפני ביטול בית מדרש. אבער אפילו מען מעג שניידן, לא יעשה אותם כריכות, טאר נישט מאכן בינטלעך. אבל מניחים צבתים, קענסט מאכן piles, אבער בינטלעך טארסטו נישט מאכן. מצוות העומר לבא מן הקמה, די מצוה איז צו שניידן מן הקמה, כלומר. ט"ז אויף די נאכט זאל מען ארויסגיין און שניידן לצורך העומר יענע נאכט, אפילו ס'איז שבת ווען מיר זענען נאך זעגן, אבער די מצוה איז להביא מן הקמה, לא מצאו, נישט מ'האט נישט געטראפן מן הקמה, איז יביא מן העמרים, קען מען ברענגען פון די בינטלעך אויך, איז אויך כשר, מצוה להביא מן הלח, ס'דארף זיין פריש, לח מיינט ס'איז גרין, ס'איז פריש, ס'איז נאס. און נאכדעם גייט מען עס toast ן, יא מ'קען דאך נישט מאכן מעהל פון אויב ס'איז נאס, so מ'גייט עס toast ן און נאכדעם גייט מען עס מאכן מעהל. לא מצא יביא יבש, מצוה לקצור בלילה, מצוה צו שניידן ביינאכט, נקצר ביום, כשר ודוחה את השבת. Beautiful. זאגט די הייליגע גמרא תניא רבי ימין אומר, כתוב אחד אומר, וקצרתם את קצירה והבאתם את העומר. איז משמע מען רעדט דא צו די עולם און מען זאגט זיי, עטץ אידן, וקצרתם את קצירה, ווען עטץ וועט שניידן ענקער קציר, איז דעמאלט והבאתם את העומר. איז משמע אז די עומר איז בא מן ההדיוט, אז די הדיוטים שניידן און נאכדעם ברענגען זיי פון דעם די עומר. וכתיב ראשית קצירכם אל הכהן, הא כיצד? איז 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 די קצירה בא מן ההדיוט, אדער די כהנים גייען און זיי שניידן? וואס איז די איך יתקיימו שני הכתובים הללו? קוק, רש"י זאגט אזוי, והבאתם את העומר דמשמע שיכול לקצור קודם העומר. יא, פשט איז אזוי, קוק אריין אין די פסוק. דבר אל בני ישראל ואמרת אליהם כי תבואו אל הארץ אשר אתן אשר אתן לכם וקצרתם את קצירה איז וקצרתם את קצירה מיינט אז דו שניידסט דיין קציר און נאכדעם והבאתם את העומר איז משמע אז איך מעג יא שניידן פאר די עומר אונז האבן דאך דא א גרויסע איסור חמור מאוד א איסור דאורייתא פון שניידן פאר די עומר פארוואס ווייל די עומר דארף זיין ראשית קצירכם יעצט ראשית קצירכם שטייט אויך אין די פסוק. אבער ס'איז די נעקסטע ווערטער, ראשית קצירכם בין איך מסכים. ראשית קצירכם איז משמע אז ס'דא א איסור פון שניידן פארדעם. אבער די ערשטע האלב פון די פסוק איז משמע פארקערט אז די ציור איז אז איך שנייד און פון מיין און און נאכדעם והבאתם את העומר. איז מעג מען שניידן פאר די עומר אדער נישט? נו הא כיצד? איז וקצרתם את קצירך קומט דאך זאגן איז אוודאי והבאתם ראשית קצירכם אל הכהן מיינט אז די ראשית קצירכם דארף זיין פאר די כהנים מ'טאר נישט שניידן פארדעם. און וואס קומט דאך זאגן וקצרתם את קצירך? אז ממקום שאתה מביא אי אתה קוצר ממקום שאתה מביא אתה קוצר אז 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 ממקום שאתה מביא והבאתם את ראשית קצירכם אל הכהן איז דאס איז קומט דאך זאגן אז ממקום שאתה מביא אי אתה קוצר וואס דארף זיין ראשית קצירכם אבער ממקום שאתה מביא איז דעמאלטס וקצרתם את קצירה פשט איז אזוי די וקצרתם את קצירה די קענסט שניידן זאכן וואס פעלדער וואס מען קען פון דעם נישט ברענגען די עומר. אבער וואס מען קען יא איז ראשית קצירכם אל הכהן. יא. זאגט די גמרא אפשר זאגט מען אפשר אנדערש. זאגט די גמרא אימא, יא, וועגן דעם לאמיר זאגן א בית השלחין שבעמקים, די אלע ענינים, א בית האילן וואס זיי קען מען נישט ברענגען די עומר, איז דארט נישט דא די איסור פון פון שניידן פאר די עומר. זאגט די גמרא, אדער קען מען זאגן, ווי האלט מען דא? אימא, ממין שאתה מביא אתה קוצר, ממין שאתה מביא אתה קוצר. זאגט די גמרא, ווער זאגט? אפשר זאג אזוי, די עומר ברענגט מען פון וועלכע מין תבואה? נו? שעורים. יעצט, אונז האמיר געזען די פריערדיגע משנה, אז חיטים, שעורים, כוסמין, שיפין, שיבולת שועל, די אלע חמש מיני דגן, איז דא א איסור פון שניידן פאר די עומר. איז אויב אזוי קען איך זאגן, קען איך זאגן סאך פשוט'ער, אז נישט ווי די פריערדיגע משנה, לעולם, wheat און spelt און rye און און שיבולת שועל, זאל מען מעגן שניידן יא פאר די עומר. פארוואס? ווייל ס'איז נישט, ס'איז נישט כשר פאר די עומר. מרייז אמר ס'איז אמר איז מיט רבי יוחנן, ווייל רבי יוחנן האט נעכטן געהאט א דרש אז ס'איז צוגעשטעלט לחם לחם חמץ מצה, בקיצור דאס קען מען נישט האבן. Okay. חלה, יא דאס איז חלה. אנשי יריחו קוצרין שלא ברצון חכמים וגודשין שלא ברצון חכמים, I'm sorry, קוצרין ברצון חכמים וגודשין שלא ברצון חכמים. מאן שמעת ליה דאמר מיחי ולא מיחי. יא ס'איז געשטאנען חכמים האבן יא מוחה געווען נישט מוחה געווען, רבי יהודה. פארוואס מ'וועט שוין זעהן, מ'וועט שוין זעהן די conversation. די גמרא וסבר רבי יהודה קצירה דאנשי יריחו ברצון חכמים, רבי יהודה האלט דען אז די די אנשי יריחו האבן קוצר געווען ברצון חכמים, והתניא, ששה דברים עשו אנשי יריחו, אנשי יריחו האבן געטון זעקס זאכן, שלושה ברצון חכמים, שלושה שלא ברצון חכמים, ואלו שברצון חכמים. מרכיבין דקלים כל היום, זיי האבן מרכיב געווען אילנות ערב פסח א גאנצן טאג, אפילו ערב פסח נאך חצות אסור במלאכה. הרכבת האילן האבן זיי יא געטון נאך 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 חצות, ווייל ס'איז נישט קיין נארמאלע מלאכה, ס'איז נישט קיין עכטע מלאכה. כורכין את שמע, און זיי האבן זיי האבן זיי האבן נישט געסטאפט צווישן די ווערטער אין שמע, זיי האבן געזאגט שמע אין איין כאילו אן סטאפן צווישן די ווערטער. Okay. וקוצרין לפני העומר, און זיי האבן געשניטן פאר די עומר. די זענען געווען ברצון חכמים. ואלו שלא ברצון חכמים, גודשין לפני העומר, זיי האבן אויך גודש געווען לפני העומר. ומתירין גם זו של הקדש, של חרוב ושל שקמה. So, דארט איז געווען הקדש, ביימער, אילני סרק, חרוב און שקמה. חרוב איז נישט קיין סרק. So, וואס? יא, so ס'איז דא ביימער דארט, איז זיי מתיר געווען צו נוצן, I guess פון די barks פון דעם, די ביימער וואס זענען געווען הקדש, איז זיי מתיר געווען צו נוצן פון די ניין פארקערט, זיי זאגן אזוי, ס'איז געווען דארט הקדש, איז געווען, איז געווען דארט זייערע זיידעס האבן מקדיש געווען ביימער, חרוב און שקמה, חרוב און שקמה מאכן גוטע האלץ, דאס איז געווען לצורך די האלץ, און זיי האבן גענוצט I guess די זאכן וואס האבן געוואקסן אויף דעם, ווייל זיי האבן געזאגט אז די ביימער זענען נאר קדוש פאר די האלץ, so די logs וואס מען האט גענוצט דערפון דאס איז געווען הקדש, אבער די אנדערע זאכן וואס האבן געוואקסן דאס האבן זיי יא גענוצט, דאס האבן זיי מתיר געווען צו נוצן. ופורצין פרצות בגנותיהם בפרדסיהם להאכיל נשר לעניים בשני בצורת בשבת ויום טוב, so שבת און יום טוב טאר מען נישט עסן ווען וואס פאלט אראפ פון א בוים, אפילו נישט חלילה אפרייסן פון די בוים, אבער וואס פאלט אראפ פון א בוים טאר מען נישט עסן, און בשני בצורת וואס איז נישט געווען קיין עסן איז פאר די ארעמע לייט האבן זיי מתיר געווען צו עסן די נשר וואס איז אראפגעפאלן פון די בוים, און דאס האבן זיי געטון שלא ברצון חכמים. דברי ר' מאיר, אמר לרבי יהודה, אם ברצון חכמים הן עושין, יש כל אדם עושה כן, איך פארשטיי נישט. אויב זיי האבן, זיי האבן, די זאכן וואס דו זאגסט אז זיי האבן געטון ברצון חכמים, אויב זיי האבן געטון ברצון חכמים, איז פארוואס איז נישט מותר אזוי צו טון? מרכיבין דקלים בערב פסח, מען טאר נישט. איז אויב כורכין את שמע, די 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 אויב מען מעג עס טון זאל זאל מען עס טון. ס'איז משמע אז שישה דברים וואס זענען ג'ריחו, שישה דברים וואס מען טאר נישט טון. דריי פון די זאכן וואס מען טאר נישט טון האבן זיי געטון ברצון חכמים, און דריי פון די זאכן וואס מען טאר נישט טון האבן זיי געטון שלא ברצון חכמים. זאגט דער רב, אויב די דריי זאכן וואס זיי האבן געטון טאר מען נישט טון, און דו רופסט עס, וואס הייסט ברצון חכמים? ממה נפשך, איז ברצון חכמים מעג מען עס טון, מעג מען עס טון איז דאס א קונץ אז זיי האבן עס געטון. אלא אלו ואלו שלא ברצון חכמים, ווייל שלושה מיחי בידם ושלושה לא מיחי בידם, ואלו שלא מיחי בידם, מרכיבין דקלים כל היום וכח נשמע וקוצר וקוצר לבני העומר, וקוצר וגודשין לבני העומר, איז לא מיחי בהם חכמים. ואלו שמיחי בידם, מתירין גם זו של הקדש לחורבה ושל שקמה, פורצין פרוץ בגנות ים וזעם גדחן נושן עניים שני בצורת בשבעת ימים טובים, ונותן פאה לירק. און מיחי בידם. So די פאה לירק דאס איז יא מיחי בידם. וואס איז די וואס איז די פראבלעם פון געבן יעצט ירקות איז נישט מחיוב אין פאה. יא so peppers און cucumbers און tomatoes און און celery זענען נישט מחיוב אין פאה. יעצט וואס איז די פראבלעם געסט פאה רבי שיימער רבי משה זאלסטו געבן פאה. פראבלעם איז א גרויסע פראבלעם ווייל עפעס וואס מען געבט פאר פאה איז נישט מחיוב אין תרומות ומעשרות. Meaning די corner פון די פעלד וואס די לקט שכחה און פאה נעמט מען נישט פון דעם תרומות ומעשרות. קיינער נעמט נישט דערפון תרומות ומעשרות. נישטא קיין תרומות ומעשרות. דאס איז נישט קיין מעשר. דאס איז לקט שכחה און פאה. מיש נישט צאם. לקט שכחה און פאה איז נישט צדקה אויך נישט. ס'באלאנגט נישט פאר דיך. ס'איז בעצם דו ביסט מופקר דערפון. דו דארפסט עס איבערלאזן פאר די עניים. ס'איז נישט דיינס אוועקצוגעבן, ס'איז נישט דיין מצוה, לאז דיך אפ, טשעפע דיך אוועק פון דעם. ס'איז דא די corner פון די וועלט, דו ביסט נישט קיין בעל צדקה דא, יא? להדיא נישט, ס'איז נישט דיינס. יעצט, וועגן דעם איז נישט דיין ביזנעס צו געבן תרומות ומעשרות דערפון. יעצט, אויב איינער געבט peppers און tomatoes די corner פון זיין פעלד פאה, איז ער איז ער מאכיל טבל לעניים, ווייל די עניים דארפן נעמען דערפון תרומות ומעשרות. So, דאס איז א פראבלעם. מיחי בידו. פון תבואה, פון פירות, פון זאכן וואס זענען מחיוב אין פאה. Vegetables זענען נישט מחיוב אין פאה. So. זאגט די גמרא, אויב אזוי גיי צוריק צו אונזער משנה. אונזער משנה רעדט ולא מיחי בידם, מען רעדט פון מחאה. הפקר איז טו וואס דו ווילסט. ניין. ניין, ער האט נישט געמאכט. ניין. ניין איז נישט מפקיר, איז מפקיר ער מאכט עס פאר די עניים, פאה מיינט ער מאכט עס פאר די עניים, יא, meaning ער שרייבט נישט די גרויסע sign הפקר יעדער קען קומען נעמען, so ס'איז נאר פאר די עניים איז נישט הפקר. יעצט דא קוק אין די משנה, so אונז האבן דא צוויי versions פון די שישה דברים שעשו אנשי יריחו, איין version איז רצון חכמים שלא רצון חכמים, און די אנדערע version איז אלץ איז שלא רצון חכמים, נאר מיחי ולא מיחי. אונזער משנה על כרחך איז רבי יהודה רבי יהודה ווייל אונזער משנה רעדט פון מחאה ולא מיחי בידם. איז אויב אונזער משנה רעדט פון מחאה איז דעמאלטס טויג נישט די משנה ווייל רבי יהודה זאגט אז קוצרין וגודשין שלא ברצון חכמים און אויף איינס מיחי און איינס לא מיחי. איז אויב אזוי אונזער משנה איז א שטיקל awkward ווייל אונזער משנה זאגט אז די קוצרין איז אז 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 קוצרין ברצון חכמים וגודשין שלא ברצון חכמים ולא מיחי בידם. דאס איז א שטיקל לא רבי יהודה ולא רבי מאיר. יא? די גמרא פארשטייט פון דעם אז מען רעדט לא מיחי בידם רעדט מען פון רבי יהודה. אויב מען רעדט פון רבי יהודה וואלט געדארפט שטיין אז די קצירה איז אויך געווען שלא ברשות. די גמרא עס מאכט נישט קיין sense anyway, פארוואס? די גמרא לטעמיך ששה שבעה הוה. לויט דיך איז דא דא זיבן, דו זאגסט ששה דברים אנשי יריחו, און נאכדעם רעכנסטו אויס זיבן זאכן. יא אבער דו האסט דיך צוגעלייגט נותנין פאה לירק. איז דא אויך זיבן זאכן. איז ווי קען זיין אלא מאי מוז מען זאגן אלא סמא מכאן קצירה, וועסט אוועק נעמען קצירה, איז קוצרין טאקע נעמט מען אראפ פון די ליסט, ווייל קוצרין איז געווען ברצון חכמים, איז אויב אזוי שטימט הערליך די משנה, קוצרין איז געווען ברצון חכמים וועגן דעם נעמסטו עס אראפ פון די ליסט, און אזוי ווי אונזער משנה. ווייל די ליסט איז שישה דברים שעשו אנשי יריחו שלא ברצון חכמים, און קצירה איז דאך ברצון חכמים, און ממילא נעמסטו אראפ פון די ליסט האסטו טאקע זעקס זאכן אויף די ליסט, און פערפעקט. און די גודש זיינע איז געווען שלא ברצון חכמים ולא מיחי בידם. צו די הייליגע משנה, די הייליגע גמרא, קוצר לשחת ומאכל לבהמה. לאמיר אביסל רעדן וועגן דעם שחת. שחת איז תבואה וואס וואס איז at early stage, ס'איז בעיקר שטרוי כאילו, און איז א מאכל בהמה. תנן התם, ואינו מפסיקין לפאה. so ביי פאה איז פאה נעמט מען די corner פון די פעלד דארף מען אוועקגעבן פאר פאה. איז ווי די corner פון די פעלד? דו טראכסט פון א פעלד א backyard. טראכט פון א פעלד אזוי ווי די corn fields אין נעבראסקא, יא, ווי די ווי די corner פון די פעלד. דריי townships גייט די פעלד, יא, ווי די corner. okay, אזעלכע פעלדער איז נישט געווען אין ארץ ישראל. אבער בעצם ווי די ווי די corner פון די פעלד. ווי ביסטו קובע אז דאס איז א פעלד פאר זיך, און ווי זאגסטו אז דאס איז איין גרויסע פעלד? סאו דא איז אזוי, אינו מפסיקין לפאה, דאס איז מפסיק, אז אויב דאס גייט אדורך אינמיטן די פעלד, איז איין איז דארפן ביידע זייטן פאה יעדער פאר זיך. א נחל, א river, okay, א שלולית, א lake, דרך היחיד, דרך הרבים, א גאס basically, א sidewalk, א גאס, שביל הרבים ושביל היחיד, א path, הקבוע בימות החמה ובימות הגשמים, שביל היחיד, so ס'דארף זיין א path, ס'איז דא גאסן, און נאכדעם איז דא א path, א path איז שמעלער פון א פון א פון א גאס, איז נישט נאר א אוועקגעשטעלטע גאס, נאר אויך א וועג וואס איז קבוע בימות החמה ובימות הגשמים, דאס אויך איז מפסיק לפאה. okay. הביר, ס'איז א ליידיגע פעלד, so לאמיר זאגן ס'איז דא A, B און C, דריי פעלדער, און B איז א ליידיגע פעלד, איז דעמאלטס דארפן A און C ביידע האבן פאה פאר זיך. יא, אפילו ס'גייט פאר איין מענטש. איז אויב אויב B וואלט געווען אנגעוואקסן איז דעמאלטס איז איין גרויסע פעלד, אבער ס'איז ביר. ניר מיינט א געאקערטע פעלד, so ס'איז אויך די ביידע A און C זענען אנגעוואקסן און B איז אנגעאקערט, so ביר איז נישט געאקערט אויך נישט, ביר איז סתם neglected. ניר איז א געאקערטע פעלד. זרע אחר, דו האסט תבואה, רייז און תבואה. איז דעמאלטס דארפסטו נעמען פון ביידע תבואה עקסטער. okay. וקוצר לשחת מפסיק. און אויב אינמיטן דיין פעלד האסטו געשניטן לשחת, איז עס מפסיק. יא? so דו האסט דא א פעלד, און אינמיטן די פעלד האסטו געמאכט א stripe אזוי, און דו האסט קוצר געווען די שחת פאר די מאכל בהמה. יעצט ביידע זייטן זענען געווארן צוויי עקסטערע פעלדער יעצט. פיין. אזוי זאגט ר' מאיר. חכמים אומרים, אין מפסיק, אלא אם כן חרש. so די עצם קצירה איז נישט מפסיק, נאר אויב מ'האט געאקערט. okay. פארוואס? וואס איז די מחלוקת? מחלוקת איז אז שחת, די חכמים קוקן עס אן אז ווען איך שנייד לשחת, פארוואס איז עס נישט מפסיק? ווייל שחת איז תחילת קצירה, meaning די ערשטע זאך אין די season וואס מען שניידט איז שחת, איז דאס איין פעלד, יעצט ווען איך הייב אן צו, לאמיר זאגן מען האט געענדיגט שניידן, מען האט געענדיגט די season, so איך האב א beautiful beautiful פעלד, א square acre, און יעצט הייב איך אן, so איך הייב נישט אן פון די corner, איך הייב אן פון די מיטן, יעצט צו זאגן וועגן איך האב געמאכט די ערשטע row אין די מיטן האב איך צוויי אנדערע פעלדער, זיכער נישט, פארוואס? ס'איז איין פעלד און איך שנייד, איינמאל מען שניידט קוקט מען שוין נישט צו צו ס'איז דא א ליידיגע פלאץ, איז זאגן זאגן די חכמים אז ווען מען שניידט שחת למאכל בהמה איז דאס ראשית קצירה, דאס הייסט שוין די קצירה פון די וועלט, ס'איז נישט פשט אז דו האסט צוויי אנדערע פעלדער ווייל למעשה פון די שחת ביז די קציר פון די וועלט גייט נעמען נאך צוויי דריי חדשים, so ס'גייט זיין צוויי דריי חדשים וואס ס'גייט דא זיין א ליידיגע strip אינמיטן די פעלד און דא גייט וואקסן תבואה אין ביידע זייטן, איז וועגן דעם זאגט ר' מאיר אז ס'איז צוויי אנדערע וועלטער, חכמים זאגן ניין. אין מפסיק, אויב דו האסט חורש געווען אינמיטן האסטו געטון א מעשה אין די קרקע, האסט א שדה נירה אינמיטן, פיין דאס איז א צווייטע מעשה, אבער אויב דו האסט נישט געאקערט איז דאס איז א חלק פון די קצירה. okay. איז דא דא א קשיא? איך זע נישט קיין אמר רבי יוחנן, אמר רבי אבהו אמר רבי יוחנן, ר' מאיר, בשיטת רבי שמעון אמרה, דאמר יקצור ויאכל אף משהביא שליש. אה, so די גמרא איז דא דא א build up פאר א קשיא. okay. ר' מאיר, בשיטת רבי שמעון אמרה, דאמר יקצור ויאכל אף משהביא שליש. okay, אלמא קסבר כל לשחת לאו קצירה. okay. די פראבלעם, איך זעה נאכנישט דיין פראבלעם. so אין אונזער משנה איז דא מחלוקת. נישט אין די משנה. sorry, אין די משנה אין פאה איז דא מחלוקת. נאכאמאל, אין אונזער משנה, sorry, אין אונזער משנה איז געווען א מחלוקת. אין אונזער משנה איז געשטאנען. איין מינוט. אין אונזער משנה איז געשטאנען קוצר לשחת. זאגט רבי יהודה, נאר עד שלא הביא שליש. רבי שמעון זאגט, אף משהביא שליש. okay. so דא זאגט איז מען רעדט דא אז מ'האט שוין הביא שליש. okay. און ס'גייט ווי רבי שמעון וואס זאגט יקצור ויאכל אף משהביא שליש, אלמא קסבר, כל לשחת לאו קצירה, היות ס'איז שחת, אויב יאר וואס מסביר מסביר ר' מאיר, אז היות ס'איז לשחת איז איז עס היות ס'איז לשחת איז לאו קצירה, אויב ס'איז לאו קצירה איז אויב ס'איז קצירה איז דעמאלטס אויב ס'איז קצירה איז צוויי זאכן, ערשטנס וואלסטו עס נישט געטארט טון פאר די עומר, און צווייטנס וואלט עס נישט געווען קיין הפסק לפאה. ווייל ס'איז שוין א ראשית קצירה. okay. יתיב רבה וקאמר להא שמעתא, איתיביה רב אחא בר רב הונא לרבא, אכלה חגיו, אויב דו האסט א פעלד, און דער חגב האט אריינגעגעסן אינמיטן, כרסמוה נמלים, די נמלים האבן עס אפגעשניטן, שברת הרוח, הכל מודים, הכל מודים, חרש מפסיק, לא חרש אינו מפסיק. okay. אז לא חרש איז אינו מפסיק. הכל מודים. מאן? ר' מאיר. ווער איז הכל מודים? אז אפילו ר' מאיר וואס זאגט אז קצר לשחת איז מפסיק אפילו מ'האט נישט חורש געווען, איז דא איז ער מודה אז ס'וועט נישט זיין קיין הפסק נאר אויב מ'האט חורש געווען. אי אמרת בשלמא מתניתין בשלא הביא שליש, ברייתא דחרש אין לא חרש לא בשהביא שליש, אלא אי אמרת מתניתין בשהביא שליש, השתא ומה התם דקצירה, אמר ר' מאיר לא שמה קצירה, הכא לא כל שכן. כ'באקום שוין לחץ, איך קען נישט טראכטן. okay. די קליוולענדע אידן טרייבן. ס'איז א שאד, מ'האלט דאך אינמיטן א גמרא. דו ביסט צוואנציג מינוט שפעט. אה, ניין, נאכאמאל. יעצט איז אבער. ניין, איך קען נישט, איך קען נישט מיט לחץ. Okay, אונז גיימיר דארפן דא stop ן, אונז האמיר לחץ. Okay.